Tebok hetlo apot chesonglo pu alam ta ave. Election jut-etlo apot chesong chengthu nangpo pu alam ta kali. Kesung ke lake apor ke aphan nang honghetlo, apor ta nangthan thelo lake. Lasi kachesong pulo laso apor ma lale lam kethe kali. Hala keklem kledet atum pi apotsi klem kledet, hala abangsi lam kethe. Lasi neli pu abangke hala rat atum angbong kacharju ta, hala athon kero alam charju dam nang pu abang. Komantu aporsi kachesong ma lale lam kethe kali mati. Lam kethe abangke kache hala sorkar kachari bom atum rat akemang rat akat-i papleng kledet. Lasi lam kethe ke ante. Hala le charju nang. Konatlo sorkar ke non. Alangtum kacheparai tang alam an pi apotlo klem kledet ke. Hala abang le arju nang pu abangsi nelitum ahin pen abangke arju ingtunglo lake. Lahelo. Rat pen chekroi sar pensi non abang lo lake, lasi kachesong abangke itum ke komane kejalo pulote pini komane keja atum kethekthe lapen kaparpu ne pu alam ta kali. Te rat pen kethursi keme pusi pini rat ahongjai chethalo. Laso rat ahongjai along abangsi pini kachingki kachethan abangke pini sorkar pen kachingki tang an abangke konane ke ning kangsamse keplengple abangke rat pen chepaklanglo. Lasi hala rat atum ning kangsamse chepaklang ateng pen abangsi kachesong abangke kechengpon pu abangsi pini lamrai abang dengponlo. Apotsi sorkar pen kachingki kachethan abang hasut kemesen ota non aphi abang konane abangke keplengple ason theklong rok konane ilong longni klemlo. Lapen klemlo te choroi ke ilitum. Te non abang klem kledet apotsi konane abangke kachesong abang ta chengpon thu nangkok pusi la abangke rat pensi kachingki than abangsi lake dokonglo. Mane social media along tangdak vong pu alam ta kalilo. Chingki vong pu alam kalilo, pahemso vong pu lake rat ahongjai si lake chepha bompo. Lasi laso akas lapuson kachingki kachethan ke lake pusi chepha bompo, charju bompo, lapen chingki bompo. Lapen ajak atum abang pulo ladak, mo hejong pu, Ingti Sangho ke haida labangso alam abang pulo. Kachesong abang election aphrang le pulo chesong verti. Laso election ke lake election aphrang alam kali lake. Ningkan akangthim ke chesong let ke lake. Ningkan akangthim akangthim si ahithi ahavar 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 si chesong chaplo. Sai jokje kachesong nangji angdeng an chesong-et keplengple si hunger strike keklem nangkoklo ke. Hunger strike keklem along jongsi ingsam din pen kachesong ta bang jongsi aphan lapuson angdeng nangvandet pu halake nelitum le kechokche kali. Lapen halaso kechokche abangke lake nelitum sorkar pensi kechokchelo pusi Minister Ranoj Pegu ke abang nelitum chokchedet do pu nangchiputekanglo ke. Halaso chokchedet apotsi pini, mane, halaso chokchedet apotsi pini alangtum kechokche pupo ho, amethang do kechokche pu kachejong. Halaso apotsi kachikubir. Halaso apotsi ahokpet abang pini itum dak kachesong atum anai inut thanbak lasi nang arrest longle pu itum ningje chiklo, nang arrest dolo ke lasi. Si amutpi ke halaso alamlo lasi, lapen laso along abang ahokpet abang kachesong alamrai abang dengponlo, lapen hini son hini son thom alamrai ke dengpon do. Isi abangke Volongkom Aji along eviction klemlo, ta halaso alongle, halaso parok atum aphan longle kepek abang Karbi si pek kukit. Tangte itum eviction keklem pen pilo le do ke. Si lamrai kedengpon abangke sorkar atum kechokchelo. Ta sorkar atum kechokche abang parta Karbi akhei angbong ta lason thotsi kechokche kethedung do. Pini eviction klem nangji pusi itum evi phik jongsi kachipi pen kachesong karjap pulo tangte labangso aphan pi pu longle kipi pulo ta halake parlin kalilang ma. Kechokche komat la council lo chokche, Karbi lo kechokche ke. Karbi si kechokche. Lasi komane jongsi longle kipi bondhok pai cast list kipi pulo tangte halaso longle abangke lake rong arat pen, rong asar pen, lapen rong arat si pangthekpo, lapen kali pulote halaso alongle abangke seize detpo. Rong arat si, rong pensi alongle abang cherai detpo. Bang aphan pidet halak lake laso longle abangke Karbi arat si, rong arat si cherai detpo. Lapen longle jongsi kenam dokok, mane keche ke BSO aphan jongsi kejor dokok pulo tangte halaso abang ta rong arat pensi pangthekpo, longle kejor dokok pene kabisar ma, adai patu ma, areng patu ma alongle abang ta lake rat alongle si lake nangman detpo. Lahai son, son hini lo. Lapen eson abangke laso Karbi arni along abang, amutpi abangke non Diphu angkangpi lang nang pulote angton business establishment lahai building thedung thedung abangke lang nang pulo tangte amutpi ahemphu malo pulote parokji ta amen malo pulote mane Karbi pi amen, mane inglong aso amen. Lasi Karbi atum along chonat mane Garo, Dimasa, Boro atum ta Karbi kur keponpo jutang ave. Ta Karbi atum along so jutang dokok pulo tangte pini un an chesongpo, kur pondetpo, longle pidet pote chesong pisi ale dolang. Apotsi Karbi atum kur kepon, la kur ma kur kepondet abangke laso abangke ington thip nangji pusi pini ladak pen cheparai ponlo. Kali pulote rong pen kangsai pen pedoponpo. Isi pupo ho, kechokche pu halaso abangsi pini dak rat pen rong asar pen do-an tame itum jongpon chekroi pon sarlo. Hoklo recho aphan chophalo, recho abangsi pache pahemphupo, ahemphu komatlo puso kachesong karju ke ahemphu ke recho rong asar habe pinpo atum la ahemphu. Komat la ahemphu pulote, te nelitum ke rat kapangrum atum chot. Nelitum ke rat aphan amek apaprang lapen rat aphan cheto nangjipo atum chot. Te ahemphu komatlo pen ahemphu ke rong asar pen lapen recho lapen habe pinpo atum si itum Karbi atum ahemphu ke komatlo pen hala lo jasemet pet ke. Lasi amutpi ke alamlo lapen kachesong angdengpi alam abangke mo Ingti Sangho ta la abang paklar ponlo, kachesong angdeng abang lalo. Lasi Kopima kemang ba halabang pachun serak nangpo kali pulotangte labangke kachesong ajai mek abangke dengponphitpo tame itum abang ingsamjin pen democratically pensi kachesong angdeng abang itum chengponphitpo. Suluk sodak pen kachesong halapu abang kali nai mane akhei aphan kachelangselet pu halabang ta kali nai the kopima kenangsot abang halabangke tit kachesong apatir ponphitpo lapen halaso along abangke pini laso kachesong abangke pini laso Karbi Rani abangke phurkimo lo. Phurkimo abangke pini all Karbi Anglong havar ingkoi ra throk arat atum cheparjujepin pen, chetertepin pen, anuttin ta Karbi kachingrum pu halaso atomon chechinisi pini chedeng tut pini halaso dak kevang halabang phurkimo lo. Lasi laso atomon abang pathenang lapen mane mane atum jongsi laso kachingrum aphansi pini prekjek theklonglok, mane aning kibi theklonglok, mane ke akasorsa theklonglok, mane kechokche kipu jongsi theklonglok pulotangte halaso abang ta ajahak abang kamatha abang chelarpon nangpo pusi matha. Ajahak abang chel non kacharbok kachipu aret pen anpar tame non abangke itum abangke bidi sore kachepachoi nangji apor pusi nelitum kamatha.